Du bist jetzt Zweiter. Mario is ready. Hat sich seinen Heckflügel abgerissen. ATS Racing Team. Steht an der Box bereit. Mario is ready. Hat seinen Frontspoiler verloren. Is ready. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Sotto il sole che brucia l'orizzonte si alza un canto di fuoco ed acciaio. Sono uomini, sono